nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agpulis ka, lakay. Ay, nawaw. Saan na nakasapulan ba kayo? Anya, saan akasapulan? Kat no nakarugrugit takawas mo. Kasta tibado, mga pasentro. Katiktigos ko lang, man. Nagdigos ka ngagpaiso. Ngam insublim manen takawas mo. Agpulis ka mo takababain ka dagiti makakita kan ka. Upat nga aldawon aday takawas mo. Awan mo ti ko nam asuka tamtap no mailaba. Di mo pa'y kahit bakit. Saan ka mabanog naglaba? Kan tipid iti sabong kandanong. Ay na, nalabasa na pa nagtipid tikas ng aramidam, Willie. Agpakada kon maling bakit. Malumton nga agawid Padumagasak pa iti ayan dananang. Na, talaga nga awan ti denggem asao. Ay nawaw. Apay ngamin, ay apakibiyangam amin. Agraman kaus ko. Pagpari ko tampay bakit. Sa dino tinagapwa, Willie anak ko. Ije sentro nanang. Adati napan ko inaplay na trabaho. Ay nawaw, nagpasentro ka kasta ti kawas mo anak ko. Ada ka diti parikot iti kaus ko nanang? Kaslapigadan matenta kawas mo anak ko. Ada ayamat agaplay akasta. Tinapatag kat saan anaangot nanang. Nagdigusak mo diti agsaba. Kan at least, nakatipid kami nanang. Nagdigos ka. Ngam kasta mati kawas mo. Awan mati ko nam ngagpalis ka. Agtip-tipid ka ngagpaisaw. Ngam kasta matay tsuraan. Ay nawaw. Di ka di maangot ti bangbanglok nanang. Ay na, pang-aasim man Willie. Di mo ibabain ni bakit mau. Ni nanang mit. Agsukat ka Tapno malabaan ta nakarugrug ita kawis mau. Kaskalaan niya iti kasta alangam anak ko. Anya man ang tipagparikot ang Mari Mileng. Ay, kas iti sigod lang ta amare. Talaga pumudot ti ulok iti day ta awili. Iti anya makagapu Mare. Kasano ngamin, di na amot agpilos mare. Uray aglang lang nga apigadan ti kaus na, okay lang kan kuana. Tinapatag kat nakatipid kami kano iti sabon kan danong. Aywan, limabas iti paraangan mi itay Mare. Nakarugrugit nga agpaiso ti bado na. Awan ti serbi ti panagtip-tipid na no aglang langamat nga anya Mare. Ay, iso pa yan ti pagapaan mi no daduma Mare. No adda ibagak apaw, nagado arason na. Tipid ka no iti sabon kan danong ti kastingar aramiden na. Nabasa mo ti buok na Mare. Kasla nagdigos may. Nagdigos nga agpaiso ngam insubli na mo ti kaus na. Ulit-ulitam abagbagaan Mare. At danto siguro pagnakman na. Para iti pagsaya atat na ti bagbaga Mare. Tumara kita Mileng. Di mo kutkut yun to t-shirt kan pantalon ko dito ya. Tausarag tumanan no agawid Ay nawaw, talaga ka di nga awan ti planom amang ilaba kadagitang Willie. Mabalin pa ang mausar dahi tabakit. No sa anak nagbidot, idi pa'y napalabas alawas aday tatikawis mo. Pagapaan ta ka di man, hindi maipapaniti dahi tabanag Mileng. Ay talaga apagapaan ta. Tadi mo matam mo ti dumngag. Nagado akawas mo dita. Agdigdigo sak mata. Oo, uray manupay adigos ter aramidam. No di mo sukatan ti badom, awan lat amok, Willie. Basta, di mo pakibibiyangan dahi to'y. Tay suot ko pa'y kunak manay. Mabalin pa'y ang mausar iti manungal daw datoy. Anya? Adala kong fabric conditioner, Marilisa. Dapay Mari Mileng. Ikanak man iti do asa siya, Mare. Tay nabanglot itid mo,
Itaman pa nga garamat ka iti fabric conditioner, Mare. Una, tain labak tibado nila kay kumare. Naimbag man tayo manugaw. In timing ko nga adda na panan na. Mayat nga ron ano kasta, Mare. Tapno saan nga aglanglang nga apigadan ti kawis na. Kan, tapno mausar na matlaang tidaddo maakawas na amare. Nagado abado na iti drawer. Mabit lang, Mare, ah. Alaag ti fabric conditioner agat gatangam. Ay nawa, jak makita ti pantalong ken t-shirt ko miling bakay. Sa dino tinangikargaam Di mo ka din nakita ti kawis mo ngagbitbitin iti sampayan, Willie lakay. Ay nawa, saan ka rin nga imbagak keng kaadi mo pakibibiyangan ti kawis ko? Saan pa'y anamagaan? Mga lakay iti pagsukatam dita drawer. Adumot ti badom dita. Dayjay nga rod ti kayat ko. Agpakalaing kanto mo maning ngaming kat. Imbes amaragsakan ka, tanalabaan ti kawis mo. Si kapay laang ti agungot akasta. Ay nawaw. No imbagak ngamin adiyo pakibibiyangan. Diyo pakibibiyangan. Ammom ka de. Kasla kulay ti bugoong ti kulay ti danom anang nilabaak iti kawis mo itay, Willie. Bagoong mo ta sasawa miling. Kadun may. Kasla bugoong ti danom ti kinarugit ti kawis mo. No. Si kapay laang matadaganas ng agungot. Si kalangaruden ti nailabaan. Makistan bayak mampay ti balayo nanang. Ay nawaw. Naibagbanta na panunot mo tinagsukat iti kawis mawili anak kaw. Una, taging nilalaing day ta amiling. Tay takit iti nagapaan itaya. Anya? Makaungita ka. Tapakibibiyangan na lagi ti kawis ko. Sakbay apim manawa. Binilin ko adi na pakibibiyangan ti kawis ko nanang. Amuyo na niya tinaramid na. Napanain laba. Awang kitin to sarak. Di ka pa'y kaagyaman ta inlabana. Ay nananang, mausar ko pa'y kumaday jay akawis. No di mngag kanya, di saan kumapay anabanog anaglaba. Di ka mabaeng pag na di tarwara nakarugrugit ti kawis mau. Ay nananang, tinapatag, tagdigdigusak. Jak amukin ka wilay. Jak magustuhan day ta pa nagrasrasun mo. Umayak man, miling anak kaw. Di yumat imbagbaga nga umay kayo agpasyar tatang. Awan ko matiplano nga umay. Ngam sobra tinatang kin prutas. Isuan na panunot ko ti umay mangtig anak kaw. Ni Willie nga. Napansiguro manen ang iti ayan ni nanang na tatang. Ay nawaw. Adda ka dito sa anyo nagkinawatan anak ko. Nagapa kami itay tatang. Kasano? Iso lang nga rodon ti nailabaan, isopay ti makaungot. Apay ka na? Ti sigud latta nga isyo mi atatang, di na ammo ti agsukat. Noan niya ti insuot na ita, isumeten iti manong aldaw. Pagdigdigos, ngam kaslaawan metla ang serserbina tadi na met ammo ti agsukat. Amuyo ka de tatang, idili na ba ak ti kawis na, kasla bugoong meten tinagbalinan ti danong. Ay, day takit din anak ko. Siyak pa yun ti mabain kadag iti kalugaran tayo. Taamangan no panunutin da asaan ko nga as-asikaswan nila kay ko, tatang. Rumabieng, miling anak ko. Diakon mauray ni Willie. Sigurado ang marabyan day jay, tatang. Naupay siguro Ay nawaw, anya kumangay ti pakaupayan na. Kat pagsayaatan na matikas tangar aramidag, tatang. Ibagam tulad takin kwa na nga imayak anak ko. Umayak tumanin pumasyar no mawaya anak. Wan, tatang. Pagsalitaan nyo anasaya at iparikot yung anak ko. Maalapay dayta itinasaya at asalitaan. Mano at awan matan aparikot mi dayta, tatang. At danto ti pagnakman nila kay mo. Maamiris nantaw. Aparamit lang iti pagsayaatan na. Ti kastangar aramideng.
Bien, Willie, anak ko. Saan ka kadipay nga agawad? Dito ako na mga nana. At numaturo ka klangan no agawid. Mangisupot ka lang ng itisidaan nyo kani bakit mo, anak ko. Aduma itinlutok nga adubaw. Saan nana? Ay nawang. Mga anak dito sakbay nga agawid. Anya kalakit di mo't na ayawilay. Saan ka mo't makaaw-awat? Nangalaam mo't di kasta nga ugalim. Pagsaya atam ti aramidan ni bakit mau nga makaungat ka pa'y laang mat. Ay una yan ay anak ko. Limabas nila kay mo itay mare. Sa bali mo't tantibado na. Napilitan ang nagsukat amare, ta saan ana magaantiin labak abado na. Naimbag man ta saan na nagungat mare. Nagunget kit di apay kano apakibibiyangak ti usar na. Ay na. Uray manupay adigos ti aramiden nila kay mo. No saan naasukatan ti kawis na, awan matlaang mare. Kasta mo laang tisang kaibagakan kwa na mare. Ngam kasla awan mo't mangmangag na. Hay, makapauma. Kitaam, di nan tumanin sukatan ti kawis na anakitam. Makalawas tumanin nga isutibado na. Di nakman kusilapan akasta si Kawili. Maglisi kay ti dalang ko. Tagdigo sakmiling. Nasakit ka di tinakam mo kanyak, Aglisi kay ti dalang ko kuna. Tadati na pati ka papanakita. No, si Kapay lang tinangato ti pride na ita. Pangasim man. Tas ala kong kumpurmi ti lawlawatam dita. Agdigo saklaang man. Ay katagpalis kan tumulang na magaanan ti inlabak abadong. Agday taka man na kunakon. Kita man takawus mo. Nakarugrugit manen. Nakarugrugit nga. Napangluntupay. Ang utam. No, Willie aya. Kasla bugoong tumanin ti danong no ilabak takawus mo. Sa dino ti papanam. Kaya rin ti bikiri ti asidag tayo. Agaplaya. Anya? Awan pa yung amin ti awag ti muna nga inaplaya. Isong agaplayak pa iti sa bali. Kasta ti kawus mo amapan? Di ka agsukat? Ay na, Willie, idi pa'y napalabas nga aldaw day takawus mo. Mabalinan da ito. Di bali ata nagdigo sa kamay. Ay nawaw, hay, diyak mo. Nauma akon amang palpalagipkan ka. Asino nga men tinangibaga apalagipan nak. Ay nawaw. Digos ka adigos, ngam di ka maangarod agsukat. Ay, pauna yan, tikas tang Willie. Pang-aasim at di ka manaktak miling. Interview ti papanak. Di mo ko madadailang timog ko. Si kakaditi agaplay, sir. Owen, ma'am. Willie gayam tinagan mo, sir. High school graduate. Husto akadi. Owen, ma'am. Okay, i-review pa ang application mo. Awagan kan tulat ta. Kaano nga ta, ma'am? Diyak pa'y masigurado no kaano. Awan pa'y nga mintiwayak ita, taad na tidad dumalakad ko. Urayat nga rin ti awag yaw, ma'am. Kumusta ti trabaho ngay na playa mo, ili anak ko? Saan pa yung mawag tinaplaya ki di sentro na na? Ura di ta bakery. Uray ka no ti awag da. Makalawas ang tinapalabas. Ngam awan mo ti maawat ko atawag. Apay nga ta. Uray ti dadu mga inaplaya ki di nanang. Awagan da ka kunada. Ngam awan mo. Ay nawaw. Amangan mat no na dismayada anak ko. Kanya kumangay ti pakatismayanda nanang. Kasta ti kawis mo, no kasta mapan ka agaplay, saan ka day? Uwan. Masiguradok nga umanay arasunday ta, tapno madismayada ken ka. Awan ti proper hygiene mo ama ko na anak ko. Nagdigos ako man. Sakbay anapanag iti opisina da na. Wan, nagdigos ka nga agpaysaw. Ngam kita ang pantakawis mo, nakarugrugay.
Awan ti Serbina nga agdigdigos ka, no isubli-subli ti kawas mo. Pudno ka di tinadamag ko, Mari Mileng? Anya tinadamag mo, Marilisa? Ado ka numat tinaplayan nila kay mo at trabaho. Ngam saan ka numat ang maalala? Diyak mo, Mare. Apay adi mo ang mo, Mare. Saan kami una yan ngagsarsarita, Mare? Nauma akmat nun. Ay nawaw. Day tatipod no, Marilisa. No agkit-kita kami igibalay, kaslaangin-laangan ti tunggal maysa. Saan mi matan apakibibyangan ter aramiden ti tunggal maysa, Mare? Sa dino tinagapuan na anak ko, Reng? Ay, di ta ka bangibang a barangay, Lisa. Ha? Apay ka din, Nana? Dapat ko lang sinaludsod no hiring da. Talaga marigatan ni Willie nga agsapol iti trabaho, Nana. At na tinaistorya ti gayem ko nga agtrabaho iti bakery ang nag-applyan ni Willie, Nana. Anya ti indanon na ken ka, Lisa. Nadismaya ka no ti supervisor da. Idi nakita daan nakarugrugit ti kawas ni Willie, Nana. Kasanumat nga men. Nakarugrugit ka no ti kawas na idi na pan nag-apply. Saan ka no akas jeti klase ti empleyado akayat da. Nang runa kat bakery kan restaurant ti pag-applyan na, Nana. Ay nawaw. Kunahakon kahit. Nadismaya talaga dagiti nag-applyan na. Sa bagay, adama piman punto da, Lisa. Kasapulan ti proper hygiene. Nang rona kat ti pag-applyan na at trabaho, kat adda pa kay naigan na itimakan. Aday bagakan ka, Pari Willie. Anya na ita, Marilisa. Nabayagan nga agsapsapol ka iti trabaho, saan ka day? Wain, gam sana mo na mapagasatan, Mare. Amok no niya ti aramidem, pare. Ay nawaw, anya ngay, Mare. Proper hygiene ti issue ti may saan nag-applyan, pare. Nakarugrugit ka no ti kawas mo ang nagpa-interview. Iso ana dismaya ti supervisor da. Agdigdi ko sa Mare. Wan, agdigdigos ka. Ngam di mo masuksukatan ti kawas mo, pare. Anya? Dumngag ka ngamin ka ni Mari Miling, pare. Sukatan mo ti kawas mo. Di mo urayan nga agla nga abugong ti danom no labaan ni Mari ti kawas mo. Nasaya at mat, tanagawid kan, Willie. Adda na patagapagsaritaan ta. Adda na damag ko may papankadagiti trabaho nga inaplayam. Kamu kung data bakit? May baga ni Marilyn sa kanya. Nasaya at mat nga rod, tapno saan kon nga ulitan. No dimngag ka kumakanyak idi. Di saan ka kumaan narigatan nga agsapol iti trabaho. Kamalik na dyan bakit? Kanayon ko nga ibaga at tipid. Namkastoy mo ti ibunga na. Ay, siyak to pa yakabalay mo. Masiksikuran ang makakikita iti kawas mo. O di ad-adan ti sabali ang tao. Bakit? Bangirwar ka mga rod iti t-shirt kan pantalong ka? Kasta agsukat ka. Saan anatangkan ti ulom lakay? Saan anasaya at no tipidem mo't unay tibagin? Ay nawaw, mayat ti kawas mo itaawi lilakay. At interview, iti apply ka trabaho bakit? Mayat ano kasta? Barang alaan dakmutan Iti kasta alangam ita. Imposible mat ang ma-reject man ti application mo lakay. Sapay lang ko mga rod bakit? Tama alak mo tayo. Kahit kumatan tagtrabaho. Sigurado da ita. Lalaingam ti sumungbat no interview da ka lakay. Mayat ti kawas ni Pari Willie alimabas iti paraangan mi itay Mari Mileng. At da interview na ita, Mare. Nag-apply manen iti trabaho. Nasaya at mo't no naka-Amerisan, Mare. Una, tatalagang awan ti mayat ang mga lakan kwa na. Nukas jay ti itsura na, Mare.
Di na amo tagpulos. Nagbutang siguro matlaang Pagyamanakan ka, takinasarita, Marilisa. Awan ti anyaman na, Mare. Tidakas na, kat sinayang nalaang ti bannog na kadagiti mo na nagaplayan na. At least, naka-Amerison, Mare. No saan siguro ang napasamak ti kasta, ang mga no aging gaita, kat natangken lakta ti ulo na. Mayat ti isang mo Willie lakay. At dapat lang di trabaho. Bakit? Ay nawaw, mayat man no kasta lakay. Kamudyanan na. Inuray mo pa ilaang ang mapasamak ti kasta lakay. Bakit? Nakamiris ako. Las day gayay. Saan na maulit? Useless gayam ti panagtipid. Nubagimot ti mapaypayan. Una, laglagi pa nga importante ti proper hygiene amak nga. Wan bakit? Maawatan ka itan. Ala, agpulis ka nga rudan, lakay, tamangantan. Ay, nawaw! Nasaya at ti agimpan wano agtipid. Iso na laang tadi mo kumamat sobraan. Nang runa no bagimatan ti mabaybayan. Laglagi pamlata kumamat, a proper hygiene kat kasapulan iti trabaho man kan unag ti pagtaangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibya. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Atidug ti pila, salya. Kasano pa hinday ta? Adumanan nga min ti tao. Diyak kayat ti marabyanan niya. Anya ngay nga rod taramidan ta. Anya kumapay. Sumingit tan iti pila Nuagungot da ngay. Siyak ti makaam mo. Nalipatam ka de, akabutang dakdag iti taktao dito'y lugar tayo. Sa bagay, kabutang da ka, gaputas siga ka. Naalam. Ala, sumurot ka kanyak, ta sumingit ta iti sango. Diyak kayat ti agpila iti nabayag dito'y paradaan. Sayang ti oras. Ay nawaw, nakitam dayjay nanain siyang. Talaga as sumingit day taasalya. Kadwa naman ng titumboy agayam na. Oray, dito'y paradaan. Ipakpakat naman ang tikinasiga na. Saan aga po taagul uli magdagiti tattao? Kat aramidan na tikas na nana. Bay ablatan. Ang bumat ti ugali day taasalya. Uray ka malina, saan nagpakumbaba? Kasaritak lang nana. Ibagak ano mabalin kat itilikod ti pagpilaan da. Unfair mo't ang kada tayo. Amano nga orasan ngagpilpila tayo ditoy. Amangan no apahaan da ka, Berta. Amok amabain dagiti kaabay da amang sita. Iso asyak laangan ti mga ramid nana. Awan ti respeto da kadagiti imo na nagpila.
Kasaraw no si kati pagpupudutan na. Makaamo di tanana. Sa anak amabutan. Nakitak ti inaramid yu iti gayem mo, Salya. Ay nawaw, anya kumaita? Iti likod ti pagpilaan nyo. Surutan nyo mat ati pila. Apay akas ta ti panagsasaom kanya ka? Agdardaras kami nga ro, ditigayim ko. Amin tayo dito, ikat agdardaras. Iso ano mabalin ko ma. Surutan nyo ti pila. Tagpapadamat ti baybayadan tayo. Apay akas ta ti panagsasaom kanya ka? Kukwamaya ti paradaan. Ay nawaw, sika lang nga rodan ti kamali. Sika pa'y laang tinangato ti boses na. Di mo unay ti agpabida, ta sana may bagay kan ka. Di mo matunay ti sumingit. Saan aga po ta agul ulimak dagiti pada tayo a pasahero ket kasta ti aramidan nyo? Saan kayo a priority? Agkaka-level tayo lang. Ha? Saan ka mat a senior citizen? Tapno umuna kay ti pila. Wano? PWD ka, ha? Anya? Di mo pinaramanan itay, tapno makita na no asino ti kinalaban na. Kasla di na ka ngamin, am-amoy ti kasdi apa nagsasauna. No jakla ang nalapdan ti bagi kitay. Ang mga nunadanog kunday dya babae. Inikam ko may ti remembrance na. Maminsan pa niya aramidan na ti kasta kadata. Talaga ang makaramanday ta babae kanya. Kasta man ti kayat ko kan ka. Palaban. Ay nawaw, sigod mat. Jak ipalubos nga ibaddag ti uray asino la ditan ti kinatao kanya. Nang ruho na pa'y day ta aberta. Saan lang ay tatel daw? Makabalis kanto. Talaga! Jak ipalubos asa anak a makabalos iti inaramid na apan nang ibabain kanya. Anya dyan ang ngag ko? Nakiapa ka kanumat iti paradaan iti napalabas sa lawas, Salya. Ay nawang, sa anak a makiapa no sa andak akinarit karit day dya aberta rumel. Binaganda ka laeng ka nun ni Berta. Tapos na sumingsingit kayo iti pila. Di nga min makaawat day dya tao. Ay na, nood na nga min ti pila. Agpila ka, bakit? Di mi nga rod mauray tamarabian kami matan iti gayom ko. Uray niya pa iti rason mo, kamali galagta. No pila nga main. Di ka kadi agpa-importante. Sigaak dito'y lugar tayo lakay. Amumot akabutang dakdag iti tattao. Boses ko pa'y laang kat kabutang dan. Dayjay laang aberta ti bastos. Awan respeto na kanyak. Ay nako, karespe-respeto kayamat. Makabalas akto. Saan laang amay maysa ti aldaw. Awan na tamukon. Amang ano nagpatinggalayang manan iti sauday ta. Agin tuturod ka maneng. Kitaam no asino ti lumabas. Ti kalugaran tayo Bak! Nalalam gayam. Agin pipintas ngam awam mayat abang ikalay sa kinkwana. Naku nampay. Kaasi dagiti ubing. No kasta ti lang ti maasawa. Kasla na kupit alata ti ropa na. Ay nawawa. Timalyaw dito'y ayanta sa nagkusilap. Bay ama, tagkusilap aginggat kay kayat na. Nakabalas tamat langan iti day ta babae. Di na ammo no asino ti bangbanggaan na. Talaga aday jay asalya tatang. Nalastog launay mo. Ay nawaw, apay ka di Berta anak ka. Lima basak iti paraangan daytay. Ket paspasagidan nakit din. Baak kun kunada pa'y iti tumboy agayim na. Ay na, di mulatan patulan. Una, itata makapagtepelak pa'y tatang. Ngam no siyak ti mapunuan. Ang mga numadanog ko ti sungo day ta babae. Di mo patulan ti kasta klase ti tao. Tatang, saan nga agnakam no agul ulimag tayo laang?
Wala, yung sayang mo yung oras mo kinkwada na ka. Di mo sayangan yung oras mo iti kakasta klase iti tao. Tao po, gumatangak man. Siyak pa iti mo na gumatang, nana. Ay nawaw, siyak ti mo na. Aglisi kayo kunak, ta siyak pa iti gumatang. Tatatun niya ang gumatangak man. Talaga na irwam ka, asi ka akanayon ti priority. Siga ka iti paradaan, iti dalan, ang graman dito'y tirsena. Saan anasaya ati kasta agalad mo Awanan ti maaramidan yun no may papan iti day tabanag nana. Basta siya, maalak ti kayat ko. Saan laag nga itati aldaw. Katun mat ngamin nana. Dumteng to ti aldaw, makatumpong ka kunak nga round. Saan to mapasamak dayta? Ngamen, si kata kasiga dito'y lugar tayo. Kita, kabuteng dak, dagiti kalugaran tayo. Awanan ti adu asaaw, paumayan ti aglaklakaw. Agawaan ti gumatang, dasaan lang asika ti kustumar. Paimportanti kamat akanayaw. Ta-importanti akmat atalaga nana. Bastos ka mat, bakit? Na, bastos mat asasawam dita si Karumen. Nakita tinaramid mo kin nanain siyang iti tersena. Di ka pa'y maragsakan, tasyak tiin mo na nga inasikaso da iti tersena. Iso anakagatang ak adagos. Talaga kalaban ang amin na kalugaran tayo. Amom lakay. Uray anya pa'y ti aramidan da gita tao kanya. Awan ti laban da. Awan ti laban da iti siga kas kanya. Feeling ka mo, nangiwat ka lang mo. Ngam di mo amo ti dumanog. Wano makipinungot ay nawaw. Di naklalaengan di tarumel. Ngamen, mangagpay lang dagiti kalugaran tayo ti boses ko kat agtig-tigergerdan. Ay na, naging tuturad manan. Pakpakawan. Agawaam, tanyat orasan lakay. Itaan mo na. Di kagban na siga dya parataan. No kasapulan nga aramidak dayta, tapno saan amasayang ti oras ta. Aramidak Asi hinumati mayat ngagpilpila itinabayag iti paradaan ngay. Bakit irespeto mo matipadam a pasahero? Saanin ang masapul nga aramidak ti kasta. Kas kanayon ko nga ibaga. Makita dalang ti aniniwan ka, wano manggagda ti boses ko ka mabuteng dan. Kasanon, numapunwan dakin ka? Idi pa'y kuma, kinalaban daklakay. Ay na, talaga alastog ka. At least, may ranranod ka iti kinalastog ko. No kadwanak nga aglugan, saan amasapul nga aguray ta iti mabayag. Umuna ka langay, diyak ka iti makikidran ka. Siyak lang iti maibabain iti kastang ugalim. Nangahamong ka Among apila ti aglugan, taman man o ti agbiyahe dito'y lugar tayaw. Numala daw ka iti lakad mo, gunggunam. Umuna akon, makaamu ka matang. Awan magkaya man ti jeep. Masapul nga tricycle lang. Nay, si kabagayam na itasalya. Dituya kun ngagpila tata. Sakpay man ti umuna nga aglugan. Rush nga men ti papanak. Ay, oras siya. Ras mo lang tirakan ko. Urayan nyo langan ti sumarunong agbiyahe. Ay, sana mabalik. Ay nawaw. Sadak ka di nga amamo tata. Ama mo ka. Yung sana mabalik na pagbigyan ka. Tabala na wak mo tinitilakan ko. Sabay sa. Itay-pay ang nakapilak. Dito yung kay sika, kasangsang bulan. Saan aga po at raon siyang bombantay kasta ng aramidam na kaw. Kayat mo man wano saan, siyak ti umuna iti pila. Awanan maaramidam, tata.
Apay anarabyan ka, kat nasapa ka mat-arim mo, tatang. Nakagiddan ko kami dito asal yan, anak ko. Kat, ti kinalastog naman ang tiimpakat na iti paradaan. Hindi na ko mapay nga. Ugali ng tikasta. Talaga, mata. Yakamaw, nga natikin nanday kaya babae. Nakalalastog launay. Padasan naman ang aramidan tikas na. Aglaban kaming atalaga. Ay, por Diyos. Dakil tibag na dyan ako. Ay, oray, tatang. Awan ti bibiyang ko, no dakil ti bagina day ta babae. Diyak kabutan. Ay, kinahaman ako. Di ka magbalin analastog. Tatang, saan akinalastog ti aramidak no bilang laang? Ikaklaang iti leksyon day ta asalya. Tapno saan nga agin sisiga dito'y barangay tayo. Nukas na, saan laang ngay di paradaan nga aging sisiga day tasal yan, nana. Nakagidan ka nukay ni tatang idi nagpasentro. Ay, wag. Uray ije tersena. Amin a lugar. Masapol nga iso ti number 1 priority. Uray ije clinic. No kasta makagidan ka. Ti kayat na kat isaw ti umuna iti pila. Uray adda pila agdiritso lata ije sangaw. Saan abi nagbagaan ni midwife, nana? Binagbagaan ni midwife idi Lunes. Ngam saan nagpaabak. Naglastaw ka sumungsungbat. Ay, una yan, tikas nga ugali day taasal yan, nana. Uray professional, bastusin na. Sobra tingiwat na. Taipagarup na akabutan dagiti tattao dito'y lugar tayaw. Mara na aklaang manan, kat kasta ti aramidan na kanya. Ay, makaramanan at talaga. Agruam day ta babae. Salya ba kay? Pinagsasawang ganumot ti midwife, ije clinic. Asino tinakadamagam iti dayta. Nagiti kalugaran tayo akadwa nagpila ije clinic iti Lunes. Ay nawaw. Kasano asaan apumudot ti ulok kat pagpilaan nakit din ije likod. Wala, talalakay kanugan babakit ti nakapila. Gamsi ka, awan ti babain mo asumingit iti pila da. Iso binagpagaanda ka. Saan ang nagreklamo dagiti babakit ken lalakay. Dayjay laang a midwife ti agpakalaeng. Basol namat laang. No apay a pinagsasawak akas jay. Agbain ka mat, bakit? Nakaadal jay tao abas bastusan. Ilugar mo mat ati kinasigam. Taawan mo ti ilaban mo, iti may sa midwife. Agin tuturad ken nalastog laang dayjay a midwife. Kaputan nakaadal. Ti bagam gitde, nasakit tinakam mo, tadi adal tinang sita iti kinalastog kin kinasigam. Ipagarup mon samot ngamin asaan nakapatulan. Anya nga ita. Pudno ka di, binagbagaan na ka ni midwife ijay clinic, idi Lunes. Wan, no saan lang ano ti tao, kinabil kon. Kinabil mo kuma. Apay ngayong palubos mo nga ibabain na kay tisangwanan ti ado ataw. Makabalas tulat tayo ti dayja a midwife. Sabagay Gaputa ni Adal, natangsit mutan. Ti ko na siguro kat kabutang mo. Ipakitam kan kwa na, ti saan na pa'y anakit kita. Ay, wala. Awan ti bibiyang ko, uray pa'y midwife dayta. Paibusan ti maintenance ko, anak ko. Kaano kano amang lukat ti klinik, tatang? Di ko na ni midwife with every Monday kano nga available ti agas. Adda ka di pa'y tumarinyo, tatang. Mayurayo ka di. Well, umabot pa na ito itong Lunes. Imbagak lang nga nasapsapat at mamanak. Numabaling kasi ka kumapay ti mapanmakipila. Ay, wala, tatang. Ipilaak tumuilaang ni nanain siyang. Amangan kunak no makagiddan naman day taasalya. Ay wala. Sapay mahilig asumingit itipila na dya atao. Iso binagbagaan ka no ni midwife, tatang. Aya. Iso ti istorya ni nanain siyang.
Uray kasangsangpet na kanungamin ket agder-diretso iti sango. Uray ammo na nga dapila. Nalastog pa'y kano amang sumba-sumbat kan midwife. Ala, nagturadan. Ay natatang aging tuturod laang dayjay. Ay nawaw. Mapanak agpila ijay klinik nana. Ada ka diti ipapilam. Mapanak mga lait ti agas ni tatang. Alaman nga raw. Yalanak man iti maintenance ka. Tapno saanan amasapaw amakipila ak. Sige nana, ikanak iti sample. Tapno isulaangan ti ipakita ken midwife. Mabit laang Alaang ti karton ti agas ka. Dituya ko nga pila. Na, agder-diretso kamit iti sango si Kasalya. Di mo ka di makita ti pila, ah? Nangangumat siguro ti imbaga dagiti kakadwata na kapila. Basol ka, Basol ko, natarakyak. Iswa ka na yun nga umunak iti pila, Talagaan nalastog kang agsasawa. Any violent reaction, No kaya mo, sumingit ka mat. Talaga asiga-siga ka. Saan lang nga iti paradaan? Saan lang nga iti tersena? Agraman dito'y klinik? Di nakalkalabanan, Kasta gayo mo? Ananay ko, apay nagkabil ka nga O niya, agsao ka ba? Ipabarangay ka. Ipulong ka ni Kapitan itamat lang. Ay wala, mapan ka. Agin sisiga ka. Ngam di ka ngarod lumaban. Ang patingga ka lagayam iti sao. Takir ti bagay kan nakalisip ko sa tao. Di na magkamamo tinuwano. Ay, ngayon ka. Patingga talaga iti sao lahat ang tao. Anya, agsao ka ba? Ayan nga itagas ngayon na lang. Sana ka nakaala. Awan pa'y ni midwife. Nini. Ano tangiwat mo bakit? Agdardara may. Ti awanan ba yung aberta? Tinanog nakit din iti sangwanan ti ado a tao. Ay nawaw. Nakaraman ka din ang oras. Napunuan dan keng ka bakit? Ala. Singit pa mo, right? Inton mabagbagaan ka. Agin lalastog gan agin sisiga ka. Ay na bakit? Amangan no inton sumaruno. Matamton ti danugan da. Ipabarangay ko da dya tao. Dinanaw, uno impungot mo kumamata. Agpatulong ak ni Kapitan. Agin sisiga ka. Ngam di mo kaya ti lumaban iti dinanugan. Takinangiwa mo ilagayam ti ilaban mo. Ay nawaw. No adda ti pila. Agpila ngamin. Sikat ti makipila ija klinik. Tamapanak ija barangay hall. Ne, kita ama. Amangan lumapan ka ijay kat sermonan nakaakarkaron ni Kapitan. Ammo ni Kapitan Dugalim. Ammo na amahilig ka sumingit iti pila. Amangan kit di ano katawaan na ka. Nalastog ka. Ngam ididinanog datangiwat mo. Agpabarangay ka. Anyan ti kasta bagay. Di ka agin lalastog kan agin sisiga. Tanumapnuan daken ka, talaga amakaraman ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.